Chwng Agartala phaimani, Agartala phaimani bisingo chwng je Monpuro chwng slow bai gari ekdom twrwk twrwk khe side o wngkha, borok atomsa speed phaiwi je gari khuk paiwi yang khe khukuri kalai bwskango pura bwskang nai nai di. Jodi ani jodi golti tong kha bo ani gari ukolok ni simi otorjak phaikha mo. Gothona lo borok wngkha. Gothona to tabuk Monpur par wng drop ta. Hwnkhe oro bathak paikha. Bongno aro bos bathak buliya hwnkhe chwng aroni joto tongnai borok bo joto nugwi tongo, tamo khe gari chalok, gari joto bini chaya hinwi bongno kasuri kasuri hinwi wngwi phaikha. No police wala tide saka? Police no kotor chwng iko tabuk to police phaikha chwng tabuk to chwng iko khaya kho. Nini mung khe? Ani mung Bisi Debbarma. Boroni borok phaimani? Ani Mandai Chari. Biyang, biyang ni borok thana nai? Ang Agartala ni nogo thang tongo. Gari o le koijon rok tong nang gari o? Gari o chwng ani family, ani family tongo, ani chwrai tongo. Emne kuno mane dukhu rok bo mankha? Emne dukhu manliya, gari sudu gari borok gari iko phaiwi gari kuphurwi borok kalang thangkha. Gari kisa usuk. Gari kisa. Nwng tabuk tamo nai? Abo ang ani je gari borok je haikhe rok tarmani ya ani gari swnamwi rwthung, ya ani gari ni manani nangkha. Saro, ngo phuji gari hinwi hino, phuji gari hwnkhe chwng usta sinale, usta nakha, joto nakha hwnkha khe no riphirgwi thangmano nai, phuji gari hinwi hino, bor gari number bo saimano, nor gari nabo nai thana o call khlai di hinwi sa, chwng ani mwnai bo tong tong thana call khlai rikha bus pai khe bata malai khe sa, bor puila puila kok kwrak kwrak, ani bwsai no chwng sorkar ni gari, chwng ukukhe hayo, chwng jotri pot, hai re jotri pot se butwi butwi, obo haiya bwle aino hwnkha khe ulo khe saka khe ulo khe koi ekjon borok phaikha hwnkha, aphuru khe borok nirup wngkha, o sorkar ni gari hwnkha khe borok borok no bui bwtharwi pherwi kabui hai mano haida, chwng tabuk chini gari start nai se chwng tai riphirgwi haio, chwngno hwnkha khe somoyo uansuk tok hwn mankha mu, chaya bo chwng ta phano chini o jaga no uansuk tok rok nahar hai mano yo. Borok se khairokjagwi ri rohor khna bwle, start nakha hwnkha khe riphirgwi thangmani thani hwnwi sai ri rohoro. O bina pani o jaga le bahai khe kasui mankha borokno? Chwng pura direct re ko kasui haikha, rest rwi phaikha. Rest rwi phainai borok phuji gari hwnwi sai ri rohoro. Tei chwng joto phuji gari hwnwi sakha hwnkha khe borok gosi ri rwkha. Borok gosi rwmani yagulo se ani bwsaino side khe haimani borok bo khorang rw rwkha hwnwi sao. Khorang rwmano to jotono road o tongo le gari. Hwnkha khe borok obo hai khe haino no kok ya bwle ta khe borok no ani chari kok sai tongo. Puila phuru hwnkha khe borok obo hai khe kok saya. No family kaisa phaimani? Chwng pura family kaisa. Para khe borok? Mandai Chari Goria. Hwnkha khe borok. Tam nai? Chwng tabuk dabi naio. Chwng kunu ya kusiya, chwng papil bai papil boya bo sao puila phuru khe chwng sorkar ni gari, chwng sorkar ni puji ya le desh panung tong de, chwng ta manjagwi rikha. Hwnkhe chwng tabuk police o thana o thang phai chini khe kunu bichar kwrwi de. Obono tabuk borok songsodo khlai rwkha ta.